Aujourd'hui, je suis sur le lido de Jaï. Nous sommes à la fin du mois d'août. Le lido du Jaï est un cordon dunaire situé entre la lagune du Beaulmont et l'étang de Berre, dans le département des Bouches-du-Rhône, entre Marignane et Châteauneuf-les-Martigues. C'est un habitat naturel sensible, propriété du Conservatoire du Littoral. Le GR 2013 parcourt ce cordon dunaire. Ici, on pratique la pêche à pied, au coq et aux palourdes, mais cette pratique est réglementée pour préserver la ressource. Limonium narbonnens. C'est la saladelle ou lavande de mer. Avec la salicorne et la soude, la saladelle est la fleur caractéristique des zones lacustres appelées sansuires. Elle supporte d'importantes concentrations de sel et c'est ce qui la rend inconsommable aux chevaux et aux taureaux. Elle est la fleur emblématique des gardiens de Camargue. Porte-bonheur, on en fait des bouquets denses et volumineux. La saladelle se conserve des années en bouquets que l'on fait sécher tête en bas à l'air libre. Cette plante, du XIIIe au XIXe siècle, fournira une soude naturelle qui sera commercialisée en Provence. Par incinération des rameaux, on obtenait des cristaux qui entraient dans la composition du verre ou encore étaient utilisés en savonnerie. Phragmite australis, c'est le roseau ou roseau à balai. Les tiges sont utilisées pour faire des couvertures, des abris. On en fabrique aussi des paillassons, des nattes, des emballages. Les inflorescences servent à faire de petits balais. La plante
est encore employée comme litière. Rubia tinctorum, c'est la garance des teinturiers. Elle a été utilisée depuis les temps les plus anciens pour la teinture rouge que l'on extrayait de ses racines et de ses tiges souterraines. C'est grâce à l'alizarine, matière colorante rouge, qui fixée dans les tissus par un mordant d'alumine, leur donne une couleur solide et éclatante. On a ensuite reproduit l'alizarine par synthèse. La fabrication chimique de cette substance colorante a réduit peu à peu les cultures de la garance, abandonnées maintenant. Tamarix canariensis, cultivée comme plante ou arbuste ornemental dans les jardins ou les parcs. Employée pour constituer des abris contre le vent en bord de mer. Salsola Kali. Les graines sont recherchées par les moutons et on les donne parfois aux chevaux. On trouve dans les cendres une grande quantité de soude. C'est pour cela qu'autrefois, on l'extrayait pour la fabrication des savons et on l'employait dans la verrerie. Sarcocornia fruticosa. La salicorne ligneuse. On confie les sommités de cette plante dans du vinaigre pour servir de hors d'œuvre ou pour assaisonner les salades. Les tiges engraissent les chevaux et les bestiaux qui les consomment avec plaisir. Il est bon de se souvenir que des maladies graves, voire mortelles, peuvent être contractées en consommant cru certaines cueillettes sauvages. L'échinococcose alvéolaire, présente dans les excréments de renards, de chiens ou de chats, et la leptospirose, présente dans l'urine de ragondins. Dans les endroits infectés, il faut faire cuire ces cueillettes, le lavage ne suffit pas, ou alors cueillir à plus de 1 mètre de haut, hors de portée d'urine et d'excréments. Plantago coronopus. C'est le plantain corne de serre. Les graines sont données aux petits oiseaux qui en raffolent. Limonium virgatum. Voici une autre saladelle à floraison moins intense. Lobularia maritima, c'est l'alisson maritime.
cultivée dans les jardins pour faire des bordures, pour garnir le fond des massifs ou pour planter dans les rocailles. C'est une excellente plante mellifère. Les abeilles visitent régulièrement ses fleurs. Cachil maritima. Les abeilles visitent les fleurs pour y recueillir le nectar. Chondria juncea. Les plantes jeunes fournissent une très bonne salade. Les lapins en sont très friands. Alimion portulacoide. Les jeunes pousses, conservées dans du vinaigre, peuvent être consommées en guise de câpre. Nous avons parcouru ce petit coin de nature en pleine réhabilitation, entouré des complexes industriels et chimiques de l'étang de Berre. Cela nous a permis de rencontrer toute une végétation typique de Sansouir, saladelle, salicorne et soude, mais aussi la garance des teinturiers, témoin d'une culture passée.